Pepsi, Rhythm Unplugged. Anything can happen. All right, make una no mind me. My voice don go, na money I take I dey make. I don give myself some time. At least by next year, now I'll be celebrating my 20 years on stage. And I just want to thank you all for the support so far. And when I dey talk, I see my bros, Oga Amaju, respect. Thank God, and God will continue to bless you for the good thing you are doing for we, Warri guy. Make I clap for Oga himself. Na the only man wey you fit call anytime, any day. He can help your problem. Anytime you call am, Amaju always respond, no problem. But the problem, they say once somebody shout, "Give me a number." Amaju dey first help girls before men o. So, bros, na joke I do. If you wan just get am first, call am like say you be get. Just say, "Account number, don pay." But the mistake wey he make na for am to tell me say I go die. Anytime you've made us proud as a Warri boy, anything you want, give me number. I wan kill am throw away. They no dey tell Warri boy say, "Give me number now." When they give me number, I wan kpai am throw away every second. Pew, pew. He say, "When you are stranded," na that minute I even strand. Somebody go come tell you say, "When you are stranded," you go come wait till you strand. As I just collect the number for in front, I dey dial am. I say, "Hello, bro. As you talk, I dey strand o." As me and you dey talk since, I no know I wan even tell you sef. Funny enough, he go just tell you, "Account detail." You send. Beep. I just, e get all the old bank. I no know how they do am. Under 2 seconds. Pew, pew. Whether na e dey work for bank, I no know. Pew, pew. E don pay. But I must ask you, where are you? Na that part I no take dey lie. Where are you? That first day, 5 million. Beep. Hey, ma, 5 million. When you get 5 million, you go behave yourself. After 1 week again, I still disturb am again. Hello, bros. As you talk o, you say you wan dey carry Warri along, go the real Warri dey your. Say where you dey? I say I dey Lagos. Where for Lagos? I say, "Oga, me as I dey follow you dey talk, I dey for Ikeja." I say, "Okay, where for Ikeja?" I say, "I dey airport." Go there, ask of the manager. I reach there. Ghana must go. I say, "This thing dey work." The Ghana must go na 20 naira full am o. I say, "This thing dey work." Again, call am again. "Hello, bro." As a greedy man now. Say, "Where you dey?" I say, "I dey Abuja." "Where for Abuja?" Straight. I just tell am, I say, "I dey see CBN." He say, "Enter CBN, house of the governor." I enter house of the governor. 10 million. 3 days ago, na call am, Amaju dey here. I just call am, I dey Abraka. I just relax. Me and my guys, we just dey drink. Na I say, "This man, if I call am anywhere for the world, he go help you." I call am, I say, "Bros, e don happen again o." Say, "Where you dey?" I say, "I dey Abraka." "Where for Abraka?" I say, "I dey the beach." He say, "Enter the water, house of Mami Water." Pepsi, Rhythm Unplugged. Anything can happen.